Nuebe pasobra e kanal ki ta on fire. Anto siguiendo cu informacion awe tardi nos ei, nos ei back. Un rato tremendo mes cu uh, Buddy Love. Nos ei aki nan. Trabo informacion pa lo cual te bira e World Cancer Day activities tambe cu tambe tuma lugar. Mi tin un te comediante pa nos conversa un rato diante con bai. It's been a while. Bon, bon tardi. Ora cu botei ta uh, tremendo, doing good, doing great. Ora botei ta noticia tremendo nos tin actividadnan leuk tambe uh, cu tin na caminda. Mi ta wak na mi dilanti World Cancer Day, pero ta un tremendo colaboracion den e caso aki. Correcto. Djasabra awo, me inta super trempan, nos kier organisa of nos ta organisa un sunrise walk. Ok. Esaki ta cuminsa sharp sharp seis ora y mei di me inta na Bushiribana Gold Mile. Ok, ok. Um, e loke pa bisa si, e ta un colaboracion den cuater fundacion. Ke men nos Ok. tin cuater fundacion cu ta uni Pa hasi esaki, nos tin hasi esaki posibel, nos tin un seri di podcast kaba ku yama Mi No Skohe P'e, kaminda nos duna hopi informashon tokante prevenshon di kanser, tokante ki kaminda nan tin pa kana, Claro, um, ok. si bo ta struggle kuné. E fundashonnan aki ta Mary Joan Foundation, Koningin Wilhelmina Kankerfonds, Fundashon kontra Kanser di Prostaat i Stichting Bob. Dus nos cuatra uni, nos ta dedica nos mes for di aña pasa caba pa haci e union tu biaha mas fuerte. Okay. So mi ta haya esaki ta e manera, of nos ta haya esaki ta e manera pa continua. Dus 2023 nos ta continua cu uh, proyectonan caminda e cuatro fundacionnan ta bin hunto y ta haci algo pa pueblo, pa concientisa mas. Tremendo, tremendo. Mi ta deci hopi hopi great mes. Y vooral den, den forma di un sunrise walk um, off the air nos a conversa cu no solamente e paisahe ta super bunita, pero den Yes. caso que nan ta bira pa un bon causa. Mi ta wak nan cu no tin un, uh, un, un prijs pa participa, e ta free. No, e ta Pero completamente... donacion naturalmente ta Sí, welcome. Sí, sí, semper sí. ta welcome. Anto tur e donacionnan cu nos colecta, nos ta bay tin dos bushes na e water stations. Um, tur e donacionnan e fondonan ta bay pa nos haci mas proyecto den e kuater fundacionnan aki. Tremendo. E cuatro fundacionnan aki, mi ta wak, por ehempel, bo tin Koningin Wilhelmina Fonds y bo tin Mary Joan Foundation, Stichting Bob, y um, ma por trapa tambe off the air pa locual ta Fundacion uh, contra Cancer di eh, Prostaat, den caso aki. Sei ta uno cu mi no tabata sa di dje. Dus e, e ta Sí. grip nos duna, e pa, pa, pa nos duna den cortico tambe, locual kisas ta tareanan cu nan ta encarga cune pa locual ta nos comunidad. Correcto, sí, hopi bon. KWF, dus Koningin Wilhelmina Fonds, ta esun eigenlijk ku anos ta konsiderá komo e mother, e umbrella. Aha. Pasobra eh, tur tipo di kanser ta kai inana, nan tin hopi servisio ku nan ta duna e, e cancer eh, survivors, e, e famia di e hendenan ku ta pasa den tratamento i e persona mes ku tambe ta onderga un tratamento di kanser. Dus nan ta sumamente um, importante y, y ja, hopi bon ku Aruba tin un fundacion asina Claro. aki, no? Ku por mhm. um, support nos hendenan. Um, Mary Joan Foundation ta duna psychische hulp pa despues eigenlijk tambe y tambe na fa familiarnan. Dus nan ta support, nan ta echt un support groep. Ok. Nan ta organisa hopi kos tambe pa nan clientenan, hopi evenemento, hopi um, diferente proyecto, charlanan. Dus nan ta sumamente importante den nos comunidad. Nan tin un proyecto di peluca tambe, ku ta Nice, hopi nice. bunita. Nan ta colecciona of ja, haya e cabeinan di, di hende ku ta doneer of di e kapsalonnan ku nan mag di doneer. Y nan ta traha gewoon in-house pelucanan pa nos, Nice. nos hendenan cu tin behoefte daaraan. Super, super. Sí, um, dus esey ta Mary Joan Foundation. Nos tin Stichting Bob. Um, nou, laat mi cuminsa cu Fundacion contra Cancer di Prostaat. Correcto. Sí, sí, sí. Esaki ta focus riba nos hende hombernan. Nan ta duna um, tambe charlanan, informacion y motiva, concientisa nos hende hombernan tambe con importante e ta pa nan haci nan chequeonan na tempo, no? Pasobra Correcto. nan tambe tin diferente tabu y um, nos, ja, nos mester ta uní, hende muhé, hende hòmber, nos tin ku kuida otro, nos ta forma famia, nos ta forma amistades, dus nos tin ku kuida pa otro tambe. Dus nan tambe ta forma parti di, di e e kolaborashon kuater aki. Nice, kolaborashon. oké. I tin Stichting Bob, ku atrobe ta un tiki mas den e prevention, dus hopi awareness, i nos tin e programa di screening di pecho preventivo, kaminda nos ta invitá e hende muhernan entre 45 ku 75 aña pa check e salud di nan pecho kada dos aña. Tremendo. Tremendo, Esei ta sigur. fundashonnan. Esei ta Aha. lokual ku ta e fundashonnan. Dus, básicamente, um, e ta, e ta importante pa, pa pone énfasis riba dje. No, e dus no ta kobra pa partisipá na e kaminata aki, pero atrobe e ta hopi importante pa, di kurason tambe, no? Hopi importante pa por hasi donashon na esakinan. Pasobra ku no solamente e aktividat akinan ta posibel danki na lokual ku ta donationsnan tambe, pero lokual ta diferente aktividatnan tambe, Mary Joan i bosnan tambe, den luna di òktober, por ehèmpel, Tin diferente di locual ta actividadnan pa cu awareness di breast cancer den e caso aki. Y pa e motibonan pa por garantisa locual ta bira continuacion di esakinan, e e donacion ta semper semper aprecia. Sí, sí, awendia bo mester sa tur cos a bira hopi mas costoso. Correcto. Bira prijzig, anto Correcto. pa nos tene charla nos tin cu huur awor aki, ya, salanan, salanan pa tene charla, dus esey tambe ta Kosto just pa nos por yega na duna informashon. Ke men kada donation ku nos risibí, tur florin ta suma ta wòrdu sumamente apresiá i lo bai na un bon kousa. Pa nos Tremendo. duna bèk na komunidat. Den kaso ku na esnan ku lo kier partisipá pero lo ba ban bisa nan no ta bai ku cash. Nan lo ke hasi donashon por medio di bank accounts of algo Sí, asina. Esaki esei tambe semper por riba kada un nos social media pages lo por haña nos contact details y lo por yama tuma contact pa e bank details. KWF, Mary Joan y Bob ta riba pay.away bou di Good Deeds. Ke men si bo ke duna un donation haciendo uso di e app pay.away esei lo por. Just menciona cu ta e Sunrise Caminata y nos ta make sure pa e bay den e gezamenlijke pot di nos colaboracion y hinke den e siguiente proyectonan cu ta bini. Tremendo. Dus esey no ta un problema whatsoever. Pa participa tambe nos a purba haci e mas facil posibel. No mester registra, no mester bay niun caminda pa meld aan. Just make sure cu bo ta na tempo of hasta prome ku tempo a mi Claro, lo ke bisa, semper. Paso seis or y mei e caminata ta sali sharp, e ta sali for di Bushiribana Gold Miles. Anto nos ta cana bai richting Natural Bridge, pero nos no ta yega Natural Bridge, paso e caminata ta en total 3 Tres pun, kilometer y aha. mei. Ok. Dus e ta un, awe toevallig nos a bai hasi un proof walk atrobe pa wak Con e e tereno ta, e caya ta hopi hancho, ke men si gruponan grandi di hende bini no lo ta problema whatsoever, e ta safe, tin un bahida, un bahada y un subida chikito, pero nos tur bo por bin trankilo cu bo famia, e ta un caminata safe pa nos. Tremendo. Ami tin hopi hopi great mes y parti mainta, hopi importante. E parti mainta ora bo wak e solo sali e tras. Ta una beyesa. Beyesa, E ta un bista beyesa. ku bo por keda wak tur dia mes si bo ta Sí, desea. sí, i na e waterpost ke men nos health break, kaminda nos ta nos tin un mesa, nos ta bai hasi un motivational talk tambe pa tur hende pa nos reflekshoná, pasobra esei ta tòg parti di e kaminata pa nos support i reflekshoná un rato riba e dia importante aki. Einanan ta super bunita tambe. Bo tin e otro banda di e, e kaya Bambisa, di e kaminda. Bo tin e scenery bunita di Aruba i kaminda nos ta para, bo tin mane un, un bay chikito, no? Mane un boka chikito ku un, un beach. E, e ta bellísimo. Dus I can't wait. Ami ta excited Eta pa sí, nos eta, bai p'e. eta, eta sona mi super, super nice mes. Di anta den caso que mi ta laga espacio abri tambe pa por invita Aruba completo atrobe pa contribui, esey tambe ta importante, contribui cu e den e caso nan cu donations, pero participa na e tremendo actividad aki. Sigur cu si. Hopi danki pa e oportunidad. Nos ke invita henter pueblo di Aruba pa join nos. Join e Sunrise Caminata aki. Mustra kon importante e tópiko ta, yuda konsientisá. Loke ta leuk pa menshoná tambe ta ku riba e Dia Mundial di Kanser e ta simboli e ta wòrdu simbolisá dor di e koló biña. Dus esei ta Dia Mundial di Kanser. Pero si bo persona ta desea di di support un otro tipo di cancer, tambe ta posibel. Bin bisti na e color di e ribbon cu ta simbolisa e tipo ei. Por ehempel, no, mane breast cancer ta color roos. Prostaatcancer ta color lichtblauw. Colon cancer ta color donkerblauw, dus blauw scur. Asina bo tin lung cancer cu ta color blanco. Bo tin diferente tipo di cancer, helaas ta masha hopi tin. Pero cada un ta wordo simbolisa door di un color. Un color. Y bo lo por pre, ja, ke bisa representa, pero bo por concientisa mas Por medio di e tanto colornan. por Claro, medio di sí, e sí, sí. color. Riba nos Facebook tin tur e colornan, ke men por haci esey tambe. E no ta mandatorio, pero Kisas toch wel, ja, nice pa hasi. Claro, sigur. Mañan nos ta bai pasa un bes mas riba locual ta e, e, e tema akinan y nos ta bai menciona algun di e colornan sigur pa locual cu ta bira e diferente tipo di cancernan cu tin. Hopi importante pa por toch conversa cune. E ta un, e ta un topico sensitivo, pero den e caso akinan riba World Cancer Day tambe cu ta djasabra, nos tin e top 20 y nos ta bai conversa un poco tambe riba locual ta Diferente puntonan di prevencion vooral di e fundacionnan tambe local. Diantha, danki pa join nos awe tardi. All the best cu e caminata. Zeker, hopi hopi danki. No, Mi ta dat wara sabe. boso tur. Of course, nos tur ta bai. Yega, yega di via. Nos aceita Diantha di locual ta Stichting Bob. El a binse cu nos awe tardi. Pa nos conversa un rato pa.